Noj qab nyob zoo tag nrho rau tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij nkauj muam phooj ywg txhua leej txhia tus. Xws li hnub no los kuv haiv Hmoob thoob ntuj kuj npaj npaj tau peb Hmoob txoj dab neeg kwv tij Cawm Seej. Nyob li ntu no los kuj yuav yog ntu yim lawm thiab. Nyob li ntu yim ntawm no los kuv kuj npaj tau ntau lub ntsiab lus lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li kuv ib tsoom phooj ywg. Yog li ntawd thov coj caw yaum tag nrho kuv tsoom phooj ywg nej ho los nrog kuv soj qab taug lw koom mloog nyob li ntu yim ntawm no seb kuv yuav muab tham tau txawv thiab txaus ntshai, lom zem thiab zoo mloog npaum li cas. Es ua tsaug ntau. Ib tug me nyuam uas nyuam qhuav muaj hnub nyoog yog 12 lub xyoos ntau xwb twb tau ncaim niam ncaim txiv, yog ib qho uas sib nco kawg nkaus li. Tseem nco nco leej niam lub xub ntiag, nco nco leej txiv sab tes tuav, nco nco leej niam lo lus qhuab, ho nco nco leej txiv lo lus qhia. Tab sis qhov ntawm no yog ib qho uas Vaj Loog Yim nws nyiam lawm, ces nws thiaj li tau ncaim nws niam thiab nws txiv mus tau cuaj lub hlis tsis tau rov qab los txog tsev li. Vaj Loog Yim os nyob tib pob tim qhov rooj ntsia ntsoov los mus rau hauv tsev. Nws niam os zaum nyob rau ntawm qab cub, ho nws txiv tab tom ua hmo fab fo rau nkawd ob tug me niam txiv laus noj. Vaj Loog Yim nws thiaj li xav zoj yog hais tias nws tus me kwv Vaj Yim Leej nyob, ces ntshe tus ua hmo ntawd twb yog Vaj Yim Leej lawm. Yog hais tias Vaj Loog Yim nyob, ces ntshe tus ua hmo ntawd twb yog Vaj Loog Yim lawm. Vaj Loog Yim nws thiaj li quaj kua muag ntws si. Ua li cas Vaj Xob thiab Nkauj Huab nkawd txawm hnov ib lub suab ncia ncia, thiaj li tawm plaws tim qhov rooj los. Niam thiab txiv. Thaum no Vaj Xob thiaj li tias, Txiv tus me tub, koj twb los lawm los? Vaj Loog Yim nws thiaj li los zoj ob ruam txog ntua rau ntawm nws txiv xub ntiag. Vaj Loog Yim thiaj li kim caug ntua thiab hais tias, Txiv, kuv thov txim. Niam, kuv thov txim os mog. Thaum no Nkauj Huab thiaj li khiav sa las los mus khawm nkaus, Me tub, niam tus me tub, niam tus me tub mus nyob es luag puas hlub, luag puas cem, luag puas ntaus, tshaib plab luag puas muab mov rau koj noj, koj khaub ncaws ntuag es luag puas pab ntxiv rau koj? Vaj Looj Yim nws niam thaum uas pom dheev Vaj Looj Yim xwb twb noog thiab txhawj Vaj Looj Yim kawg nkaus li. Vaj Looj Yim thiaj li hais tias, Niam, koj tsis txhob txhawj txhawj kuv thiab, tig los mus txhawj koj tus kheej thiab mas. Koj twb tsis noj mov li, koj ntxaug heev li os kuv niam. Kuv thov txim nawb mog, twb yeej vim yog hais tias kuv xav kom kuv zoo thooj li teb xws li chaw, es kuv thiaj li mus kawm lawm. Kuv thov txim nawb mog, tsis muaj tus los pab kuv txiv neb ua noj ua haus, ntshe neb yuav khwv khwv heev li os kuv niam. Niam tus me tub hais dab tsi li koj? Tsuas yog niam tus me tub muaj suab luag, tsuas yog niam tus me tub nws ho zoo siab xwb ces niam twb zoo siab tsis txawj tag lawm os. Kuv niam, kuv los rau puag tom nroog los kuv npaj tsis tau dab tsi thiab. Sim saib cev khaub ncaws no seb puas zoo mas, seb ho puas haum koj kuv niam. Kuv txiv, cev ntawm no rau koj nawb mog. Vaj Looj Yim nws thiaj li muab tau ib ce khaub ncaws rau nws niam, thiab muab tau ib ce khaub ncaws rau nws txiv. Nyob li ntawm nws txiv uas yog Vaj Xob mas tsis luaj twg, tab sis Nkauj Huab yog ib tug poj niam, nws kua muag nyob ntiav ntiav tag zog li. Nkauj Huab kua muag ntws si, nws thiaj li hais tias, Niam tus me tub, ua li cas koj ho tsis yuav ib ce rau koj? Kuv niam, kuv mus nyob rau puag tom nroog, kuv ib sij yuav ib ce rau kuv xwb, tab sis kuv txiv neb niaj mus thawm lub xyoo tseem hnav tib ce qub xwb, kuv thiaj li yuav rau neb xwb. Kuv li yuav thaum twg los yeej tau. Niam tus me tub hais dab tsi li koj na? Koj sim saib koj lub tsho ntawm no mas twb ntuag tag li no. Koj sim saib koj txoj siv no tseem yog txoj qub xwb, nws twb ntuag thiab twb ntshis tas lawm ne. Ua li cas koj thiaj li tsis yuav ib ce rau koj? Kuv niam, tsuas yog tias kuv txiv neb tau xwb ces kuv yeej zoo siab lawm kuv niam. Hais dab tsi li koj na me tub? Niam, neb puas tau noj hmo? Wb tsis tau noj, twb tsis muaj dab tsi noj li. Tab sis tsis ua li cas, cia muab tus qaib ntawm no tua ua hmo peb noj. Thaum no Vaj Looj Yim thiaj li muab tus qaib uas Vaj Looj Yim nws twb npaj tau puag tom nroog los ntawd coj los mus hlais caj dab thiab tua tseev tsuag tsuag vom tau ib laj kaub los mus rau lawv pab me niam txiv tub nyob. Thaum no Nkauj Huab nws thiaj li quaj quaj thiab tu siab kawg nkaus li nyob rau saum tsum mos. Vaj Xob thiaj li hais tias, Nkauj Huab, ua li cas koj ho quaj? Thaum no Nkauj Huab thiaj li hais tias, Koj txiv, yog hais tias wb tus me tub yau nyob, ces ntshe ntawm ib sab ntawm no twb yog wb tus me tub yau lawm. Peb noj qab noj tsuag los ntshe me tub yau twb tau nrog peb noj lawm, tsis muaj nws lawm. Ua li cas kuv yuav hnov tau hais tias khuam siab ua luaj li? Muaj ib pluag qab noj los twb tsis xav noj, muaj ib daim zoo los twb tsis xav hnav. Nco nco me tub yau tsis txawj tag li os. Koj niam tsis pom qab hais li cas lawm thiab me tub yau. Txawm li cas los nws yeej poob rau tus niam dej ntawd lawm. Yog hais tias nws tseem muaj sia nyob ib hnub twg yuav tsum los nrhiav wb ob tug ua niam ua txiv xwb. Ho yog hais tias nws ho tsis muaj sia nyob lawm, ces xyov yuav ua li cas thiaj li zoo thiab tiag koj niam. Nkauj Huab thiab Vaj Xob nkawd ces yeej tu siab nrho hais tias Vaj Yim Leej poob rau tus niam dej dag loj tau npaum li ntawd, ces qhov ciaj thiab qhov tuag ces ntshe qhov tuag ntau dua lawm xwb. Ces nkawd yeej tu siab nrho lawm. Vaj Looj Yim nws thiaj li mloog nws niam thiab nws txiv nkawd sib tham. Vaj Looj Yim tsis hais lus, nyob rau ntawm Vaj Looj Yim sab plhu, ua li cas ntws tib lub lwg dej ntshiab si poob los mus lo rau ntawm nws sab tes, nws thiaj li txiav txiav muag tag, ces thiaj ua lub siab tawv qhawv noj mov tsuag tsuag tag, ces nws thiaj li mus da dej tsuag tsuag, ces nws cia li los mus pw lawm, tsis nrog nws niam thiab nws txiv tham lus li. Kaj ntug tuaj mus rau tag kis lawv cov me niam txiv tub mam li los mus nyob sib tham ib hnub tsaus ntuj nti, los yeej tsis txawj xaus kiag li, vim yog txoj kev sib nco sib ncaim, thaum koj los tseem yau kuv los tseem me thiab. Twb tau sij hawm caij nyoog dhau los mus cuaj lub hlis no, mas sib nco kawg nkaus li. Txawm yuav tham ib hnub ib hmo los yeej tsis txawj tag txoj kev nco thiab txoj kev tshua txog leej niam leej txiv, leej niam leej txiv tshua txog leej tub leej kiv kiag li. Ces Vaj Looj Yim thiab Yaj Tsua nkawd txawm los mus nyob rau hauv zos tau ob hnub rov tuaj rau puag tom qab no, ces Yaj Tsua thiab Vaj Looj Yim nkawd thiaj li sib yaum, ces nkawd txawm nce mus rau puag pem hauv zos, mus nyob ncig ncig nyob rau puag pem lub niag roob uas ua pob zeb, lub siab lub qis muaj pob zeb xyaw rau av. Nyob tau lam lam cum thiab kho kho siab tag zog, ces nkawd txawm tuaj mus sib tham lus ua si nyob rau puag pem, thiab kuj nqa tau yog ob hub cawv cub tuaj mus haus ua si nyob rau puag pem roob, nyob rau ntawm ib tsob qab ntoo. Vaj Looj Yim thiab Yaj Tsua nkawd thiaj li haus cawv yam los zes xov npo. Ces nkawd txawm nyob nyob li ntawd tag, nkawd thiaj li hais tias, Ab, tsis li cas ces kaj ntug tag kis cia wb mus cuab ntses lawm puag tim dej. Ces nkawd thiaj li sib tham li ntawd. Ces kaj ntug tuaj mus rau tag kis, Yaj Tsua thiab Vaj Looj Yim nkawd thiaj li npaj nkawd cov koob nus thiab nqa tau ib lub vas thiab. Ces nkawd txawm mus cuab thiab npaj yuav mus ntaus ntses nyob rau puag tim dej no. Ces nkawd txawm mus cuab cuab thiab ntaus ntaus nce toj rov rau puag pem hauv dej lawm. Ua li cas Vaj Looj Yim thiab Yaj Tsua nkawd txawm tuaj tuaj mus txog rau ntawm ib tsem niag dej uas nkhaus lawm. Ces Yaj Tsua thiab Vaj Looj Yim nkawd thiaj li txiav txim siab taug ib tug me nyuam dej kwj ha dej uas yog hais tias qhuav qhuav thiab txias txias tag zog lub me loos hav dej ntawd nce mus rau puag pem, ntshe yuav mus li ntawm 100 daj npab ntawd, ces mam li nce rau saum roob see mus txais rau tus niam dej nyob rau sab tod thiab. Ces nkawd thiaj li mus taug qhov chaw ntawd mus txog pem ua li cas nkawd hnov tau hais tias txawv txawv tag zog li. Ces nkawd thiaj li nqis nroos mus rau nram dej, ces dhau plaws poob thav nram dej ntawd sab tid ces kuj yog Hmoob ib lub liaj thiab. Lub niag caij no los kuj yog kiag lub niag caij uas yav tas dhau los Yaj Tsua thiab Vaj Looj Yim nkawd tau tuaj mus sib ntsib nrog rau cov Hmoob uas tuaj pem nroog tuaj es lawv tau sib ntaus nyob rau ntawm nrag liaj, kuj yog lub caij uas Hmoob sau qoob sau loo tiav tas lawm thiab ntag. Ces Vaj Looj Yim nkawd thiaj li hla hlo rau ntawm dej sab tid, mus rau puag tim Hmoob cov liaj. Ces nkawd txawm ntaus ntses nce toj ntawd thiab cuab ntses nce toj ntawd rau puag pem. Ib chim nkawd mam li rov qab los txog ntua rau ntawm lub loos hav ntawd ua li cas txawm hnov nrov zij zuag no sab pem uas yog nkawd nrab qaum tuaj mus. Ua li cas nkawd thiaj li saib kiag yog tib co txiv neej yawg, hnub nyoog li ntawm 16 17 xyoo ntawd ntshe yuav muaj li tsib rau leej ntawd, ib leeg nqa rawv ib rab ntaj xwb ntag, rab ntaj mas ntse ntsuav dawb paug xwb thiab. Ces lawv thiaj li caum Vaj Looj Yim thiab Yaj Tsua nkawd. Nkawd tsis pom qab ua cas nkawd thiaj li teb dhia taug sim lub loos hav ntawd. Nkawd xa xa poob thav nram dej no tus twg los sab ntsuav, ces nkawd thiaj li kwv dej plig plog rau ntawm sab tid. Cov neeg uas caum ntshe yuav muaj li ntawm tsib rau leej, hnub nyoog 16 17 xyoo, ib leeg nqa rawv tib rab ntaj ntse ntsuav nyob rau ntawm tes xwb ntag. Lawv thiaj li kwv dej tsuag tsuag dhau plaws, ces nkawd txawm dhia dhia los mus txog ntua rau ntawm ib lub liaj. Ua li cas txawm sawv nres nrheev nyob rau sab nrad. Vaj Looj Yim thiab Yaj Tsua nkawd thiaj li nres nkaus tig hlo nrad los ua li cas twb yog tus hnub i uas nkawd muab ntaus thiab nkawd txeeb tau tus nees los xwb ntag. Yaj Tsua thiab Vaj Looj Yim nkawd thiaj li tig hlo rov qab mus rau puag tom nrab qaum. Ua li cas muaj li ntawm tsib rau leej tub hluas ib leeg nqa rawv ib rab ntaj ntse ntsuav dawb paug. Lawv twb khiav sa lam tod tuaj txog ntua rau ntawm Vaj Looj Yim nkawd, ntshe yuav nrug deb li ntawm peb raj npab ntawd xwb thiab ntag. Thaum no Vaj Looj Yim nkawd nyob nrug deb rau tus tom hauv ntej yog tsib daj npab. Vaj Looj Yim thiaj tig hlo mus rau tus tod thiab hais tias, Koj niag ntsej muag ntawm koj, zaum tas los zaum thiab koj yeej tsis zeem kiag li puas yog? Zaum no koj xav hais tias koj yuav tso koj cov neeg no, koj cov tij laug los yog tias koj cov kwv tij no yuav muab wb txov no puas yog? Ntshe koj ua npau suav lawm xwb. Thaum no tus tij laug hlob uas yav tas dhau los Vaj Looj Yim nkawd tau muab ntaus swb ob nplua ntawd thiaj li hais tias, Txawm hais tias zaum no neb muaj tis yag los neb yeej khiav tsis dim, ob niag ntsej muag. Zaum tas, vim yog hais tias kuv tsis ceev faj, kuv thiaj li raug koj muab ncaws thiab muab ntaus li ntawd lawm xwb. Zaum no kuv sim saib seb koj yuav heev npaum li cas. Cov yawg, cia li xyuas kiag ob niag dev no soj. Vaj Looj Yim thiaj li tib txiav muag tuaj mus rau Yaj Tsua, Yaj Tsua thiaj li tib ncaws hauv. Thaum uas ob tug dhia thooj txhij tau tuaj mus teb txiav nkawd ob rab ntaj nrov seeb tuaj mus rau ntawm Vaj Looj Yim thiab Yaj Tsua nkawd ob lub duav, ua rau Vaj Looj Yim thiab Yaj Tsua nkawd tej ntiab hauv no tuaj mus tuav nkaus ob tug cov plaub hau teb chua, ua rau ob tug plis pliaj zog. Vaj Looj Yim thiab Yaj Tsua nkawd thiaj li tswm kiag nkawd ob lub hauv caug tuaj mus nrov phij phooj rau ntawm ob tug ntawd hauv siab, ua rau ob tug ntawd ces cia li ntog txiaj loo rau hauv av thiab tuag kiag rau ntawm chaw xwb ntag. Vaj Looj Yim nws thiaj li khaws nkaus tau rab ntaj ntawd. Yog li ntawm Yaj Tsua ces nws tsis txawj siv ntaj lauj, nws tsuas yog tias txawj ntaus tes ntaus nrig xwb, tsis txawj tua ntaj. Ces Vaj Looj Yim thiaj li khaws nkaus tau ib tug ntawd rab ntaj coj los mus ncauj nrov fij fwj sib seeb xwb ntag. Thaum ntawd muaj li ntawm peb plaub leej thiaj li dhia thooj txhij tuaj mus rau ntawm Yaj Tsua thiab Vaj Looj Yim nkawd. Yaj Tsua ces nws tsuas yog tias dhia, siv siv zog dhia kom dhau lawv cov hniav ntaj hniav riam ntawd, es mam li tswm xuas hauv caug tswm thiab xuas kav ceg laj los mus rau xuas nrig tswm rau lawv tej hauv siab tej ntsej muag tej xwb ntag. Ces lawv txawm sib ntaus li no los mus ib nyuag chim, Vaj Looj Yim nws thiaj li muab nws rab ntaj ntawd muab ob tug txiav ua rau nws nqaij ces ntuag ntshav liab pes vog xwb ntag. Vaj Looj Yim nws thiaj li hais kiag thiab muab rab ntaj ntawd coj los mus taw kiag rau tus uas Vaj Looj Yim nkawd twb muab ntaus swb ob nplua ua ntej ntawd hais tias, Koj tus ntsej muag ntawm koj, txawm hais tias wb yuav zam koj ib zaug tas ib zaug thiab los koj yeej tsis zeem li puas yog? Koj coj koj cov kwv tuaj mus puav wb, tab sis mas tu siab ntau koj cov kwv tseem yau heev, thiaj li raug wb muab ntaus sab sab, es nej thiaj li tau swb, thiab tsis tas li ntawd koj tseem poob koj tus txiv nees lawm thiab. Yog li ntawd nyob li zaum no koj xav hais tias koj tseem yuav dim no thiab los? Zaum tas no wb tso koj, koj haj cav muaj plhus nrhiav tau ib pab uas yog muaj txuj teg siab kawg nkaus li, yuav tuaj muab wb ntxus thiab muab wb tua pov tseg. Yog zaum no wb tsis tua koj, tseem tso koj khiav dim mus thiab, Ces lwm zaug koj yuav mus ntiav cov xib fwb tua ntaj, xib fwb ntaus nrig tuaj muab wb sab lawj lawm ntag puas yog? Koj niag ntsej muag ntawm koj, yog hais tias dhau ntawm A Lis lawm, koj lub siab yeej yuav tsis hloov. Vaj Looj Yim nws thiaj li muab nws rab ntaj ntawd tej yoj nrov fiuj fiuj xwb ntag. Thaum no tus uas nyob sab tod uas Vaj Looj Yim nkawd twb muab ntaus swb ob nplua ntawd thiaj li thau zog nws rab ntaj nrov seeb tib rab dawb paug ntse ntsuav xwb ntag. Nws thiaj li hais tias, ob zaug dhau los mus ntawd vim kuv tsis ceev faj xwb. Zaum no sim saib seb koj yuav heev npaum li cas. Koj txuj teg ntaus nrig tua ntaj, kuv saib koj tawm tsam nrog lawv kuj tsis yog dog dig lawm thiab, tsim nyog kawg nkaus li. Qhov uas kuv mus kawm txuj tau cuaj lub hlis no, zaum no ces koj niag ntsej muag ntawm koj kawg tuag. Nws thiaj li thau zog nws rab ntaj thiab khiav sa las tod tuaj mus tej laig ntaj tuaj mus rau ntawm Vaj Looj Yim. Vaj Looj Yim thiaj li dhia kiv li li poob nthav sab tom ntej txawb ntua rau hauv av nrov tauj. Nplooj lwg tej ces yeej tsis lam yuav txav, av tej ces yeej tsis lam yuav swb li ntag. Ua rau tus uas Vaj Looj Yim nkawd muab ntaus swb ob nplua ntawd, nws thiaj li ib nyuag ceeb zog lawm ntag. Nws thiaj li rov qab khiav sa las tod tuaj thiab txiav kiag ntaj nrawm kawg nkaus li tuaj. Vaj Looj Yim thiaj li muab nws rab ntaj ntawd coj mus thaiv nrov nrib reeb nrib reeb ob peb teg tag nrho, Vaj Looj Yim thiaj li fiav kiag nws sab tes xis tuaj mus rau ntawm tus yawg ntawd ntsej muag. Tus yawg ntawd haj cas muab nws sab tes lauj coj los mus thaiv nkaus nrov phooj rau ntawd. Ua li cas thaum ntawd Vaj Looj Yim nws twb rho nws sab ko taw tsaug taw ua rau tus yawg ntawd hauv siab, ua rau nws thauj qab nchau ob ruam. Nws thiaj li hais tias, xav tsis txog hais tias koj yuav tua kuv zoo li no thiab. Vaj Looj Yim thiaj li hais tias, tam sim no yog hais tias koj muaj tswv yim ces koj yeej kuv xwb. Yog tias kuv tsis tua koj, koj yuav tua kuv, txawm li cas los kuv yeej yuav tsis tuag. Vaj Looj Yim hais li no tag nrho, Vaj Looj Yim thiaj li rov qab khiav sa las tom no mus, thiab muab nws rab ntaj uas nws twb tuav rawv ntawm tes ntawd tej laig tuaj mus, ua rau tus yawg ntawd nws thiaj muab nws rab coj los mus cug nkaus nrov nreeb. Vaj Looj Yim nws thiaj li rho zog nws lub hauv caug ntawd teb tswm tuaj mus rau tus yawg ntawd plab na ha. Ua li cas tus yawg ntawd thiaj muab nws rab ntaj cug nkaus. Lub sij hawm ntawd Vaj Looj Yim teb tswm tuaj mus ua li cas hnov mob rhiab nkaim ntawm Vaj Looj Yim hauv caug. Vaj Looj Yim nws thiaj li thim hlo, ua li cas thaum ntawd tus yawg ntawd nws thiaj li thau zog nws rab ntaj, ua rau Vaj Looj Yim kav taw ntshav ces liab ploog nrog tawv to xwb ntag. Vaj Looj Yim nws thiaj li ntsia rau tus yawg ntawd nruj nruj. Thaum no Vaj Looj Yim nws deeg pauv tsawv lawm, ces nws tsis tshua muaj zog ntaus pes tsawg lawm lauj. Vaj Looj Yim nws thiaj li muab tsis tshua mus niag yawg ntawd lawm. Lub sij hawm ntawd Yaj Tsua twb muab cov uas tawm tsam nrog Yaj Tsua ntawd ntaus ua rau ntshav ntswg ces ri sua lawm xwb ntag. Thaum ntawd tus yawg uas Vaj Looj Yim nkawd twb muab ntaus swb ob nplua ntawd thiaj li teb txiav ntaj tuaj mus rau ntawm Vaj Looj Yim. Lub sij hawm thaum Vaj Looj Yim tseem ntog laub qab ntxiv ntawd, Yaj Tsua thiaj li khiav sa las tom no tuaj mus teb ntiav nws txhais ko taw. Nws thiaj li kiv kiag ob lub, nws sab ko taw lauj thiaj nrov vwj phooj rau ntawm tus yawg ntawd xab qwb, ua rau tus yawg ntawd thiaj li pov rhees li ob dag deb. Vaj Looj Yim nws thiaj li phoj phoj sawv tau tig los mus saib. Vaj Looj Yim thiaj li tias, Ceev faj Yaj Tsua. Yaj Tsua thiaj li hais tias, Kwv Vaj Looj Yim, koj cia li thaub li ntawm ob ruam rov rau tom qab, niag ntsej muag no ces kuv mam li saib xyuas. Tij laug, tij laug Yaj Tsua, tus yawg ntawm koj nws muaj txuj teg tua ntaj thiab, koj tsis tau paub txog txuj teg tua ntaj, ceev faj koj tus kheej kom zoo. Ua li ntawd ntseeg kuv thiab me kwv. Thaum no tus yawg ntawd haj cav dhia rhees tod tuaj mus thiab teb txiav ntaj tuaj mus. Yaj Tsua nws thiaj li ntiab kiag hauv nws ko taw mus, ya plho siab txij li yawg ntawd taub hau. Thaum uas Vaj Looj Yim dhau plaws sab tod, Vaj Looj Yim thiaj li teb tsaug taw ua rau yawg taub hau, yawg ces pov rhees rau sab tom ntej thiab ntag. Thaum no Vaj Looj Yim nws thiaj li saib Yaj Tsua tawm tsam nrog rau tus yawg ntawd ob peb teg, Yaj Tsua thiaj li muab ntaus ua rau tus yawg ntawd thiaj li ntog txiaj loo rau hauv av. Yaj Tsua thiaj li khaws nkaus tus yawg ntawd rab ntaj teb laig tuaj mus txiav rau tus yawg ntawd caj dab, ua li cas nrov nreeb rau ntawd. Vaj Looj Yim thiaj li hais tias, Tij laug Yaj Tsua, tus neeg ntawm no kuv xav hais tias tsis txhob muab tua. Npaum li no xwb tej zaum nws yuav thim xav lawm. Yog li ntawd peb los yeej yog kwv tij Hmoob ib yam nkaus thiab, tej zaum nws yuav thim xav lawm. Yog hais tias wb muab niag ntsej muag no tua tuag tas, ces ob tug uas wb muab tua tuag ua ntej ntawd, ces wb yeej yuav tsum tau theej txhoj xwb ntag. Yog li ntawd kuv xav hais tias tos qhov wb tau tua lawv, vim yog hais tias wb tsis pab wb tus kheej, ces lawv yuav muab wb tua. Ces yog li, cia wb mam li coj tus ntsej muag no mus hais rau saum nom saum tswv seb nom tswv lawv ho yuav hais li cas. Ces Vaj Looj Yim thiab Yaj Tsua nkawd thiaj li coj tus uas Vaj Looj Yim nkawd twb muab ntaus swb ob nplua ua ntej ntawd coj mus hais rau pem nom pem tswv nyob rau pem lawv lub nroog. Ces lawv thiaj li hais hais tag taug los mus, ces tus yawg ntawd thiaj li tau them nqi taub hau ntawm ob tug uas Vaj Looj Yim thiab Yaj Tsua nkawd muab ntaus tuag rau puag nram nrag liaj. Ces txij li thaum ntawd los tus yawg ntawd thiaj li nyob tsis tau rau hauv lub nroog no lawm. Tus yawg ntawd thiaj li tau khiav tawm ntawm lub nroog no mus lawm, tsis paub hais tias nws mus nyob rau sab ntuj twg ces ntuj twg lawm lauj. Es kuv ib tsoom phooj ywg, nyob li ntu no los kuv kuj muab tham los tau ntev loo no lawm thiab. Es yog li ntawd peb mam li soj qab taug lw koom mloog nyob li ntu cuaj uas yuav los tom ntej no, seb lub sij hawm thaum uas nkawd tau muab tus neeg phem no laij tawm ntawm lub nroog no mus lawm, es seb nws ho yuav mus nyob rau qhov twg thiab nws ho yuav npaj los mus tawm tsam nrog rau Yaj Tsua thiab Vaj Looj Yim nkawd, es seb nkawd ho puas muaj txoj hau kev tawm tsam yeej tus neeg phem ntawm no. Es peb mam li soj qab taug lw koom mloog nyob li ntu uas yuav los tom ntej no. Ua tsaug ntau.